Thangnai bosor rokni tei taklai bahai ma tongkha? Taklai se kotor ma phaio. Taklai kotor ma phaio. O kamini? Harichandra parani se. Ayang Anandanagar gana. Hingke tini Khumulwng Eco Park o phaiwi bahai ma tongkha? Tongkha, tongkha. Family kaisa hayo na khe parani joto? Ani oko kusu chama sa phaio, ani chami se phaio, oko mwnai tisong rok bai kaisa phaio da. Ani suk rok mangni phaio. Je norok oro tini phainai jotono da first time ma khlai abo? Hwnkhe waisa phuru ang khe chini phaio se dol phainai waisa nai thangkha. Hwnkhe tini khe bamwi sung bai dol khai phaikha. Ani bwsa phaikhe tei bo. Bo hambai no. Chini para kha Belamura o. Chwng oro bisi berai ni phaimani chwng tongkha, oro tongkha, borok tong tong ni oro tongkha. Bahai ma tongkha phai oro park o borok tong. Thangnai bisi rogo waisa phano phuru phaikha. Chwng phaiya khe waisa phano taklai bosor phaio puila o. Taklai. Taklai phaio. Emni khe family kaisa rok phai nai, ani dol khe. Chwng family kaisa phaio. Ani bwsa, ani chamari, ani busuk, ani chamajwk, ani ahmajwk. Chwng kaisa phaio. Bahai ma tong phaiye? Tongthok wngkha ta. Khusi wngkha ta chwng. Yang Telmura to, Bormura Eco Park nai chaya. Chaya. Ano, aro ko tangwi nai, tangwi tongwi phai. Chwng yang waisa nungya khudangni thangkha ta. Aro to haino. Chwng ma Bormura Park ko bisi chaya bole gana se abo haino. Jorani Champaknagar phaikhe nugwi tongo. Baba chwng yang waisa phai ba. Nai thangkha ta. Hambai. Tongthok ni naimani muchung. Taklai da puila. Tin, o bosor tini puila. O bosor tini puila khe thanai bisi rogo, ulni bisi rogo da phaikha. Ulni bisi o phaijakya. Daroni sinimung khe ani mung khe Tulang Debbarma. Bo kamini ang ekta sohor jonmo. Hingkhe omo hai borok kwbangma phaiwi bahai wngma tongkha na, tongthok mane khwlai mano. Mane jora o mai bisingo se, bisingo mai khe wasa abo nang. Lukurok tam kok kwchana muchung je bosor kwtal phaimani. Kok kwchana muchungmani hwnkhe agi naisingwi kok nainani moton. Borok bo borok bo. Khe tal tal khe hai nai. Tabuk se jora twi baksa ba kumun Eco Park wng khna kaya phano phai sok paiya kho. Hachalni tongnai rok. Yapri rok tamo kok kwchana muchung. Hachal phano mane naina bagwi phai khe. Bukhukni sinimung? Ani bumung Suari Debbarma. Bo kamini? Bonikachomli. Bonikachomli. Agi rok waisa kono kono phaikha? Phaikha. Agi rok ni taklai bosok lanai. Taklai agi ko te sao. Tamo ta. Anda. Ang koni. Paikha sini. Ha? Koilampur. Koilampur. Asa hachal ma bai phai sok phaikha? Gari bai. Gari bai. Taklai na puila? Taklai puila lagi lagi jakun sungguh bai phaikha o. Agi rok waisa phano phaiya kho. Phaiya kho. Naya mo dong phaiya ta. Mono Eco Park hwnwi to mung kwrak to sokpaiya kho. Sokpaiya. Kai tini kai nayo nai yak musi bang guri phaiya ta sini phaiya ta. Sabo rok bai khe phaikha tini aro? Ani bwsa song. Ani bwsa song bahang dong thang guri phaiya. Bahang dong song. Ani bwsa song ani bwsa. Bahai ma tongkha tini o mai kumun Eco Park o phai. Tong tong ta. Dong ti bahang chere bini. Muya song kan tong tong. Muya song ta. Hambai. Hambai nana. Bisi kwtal. Jotono borok jala phalai no bai. Khumulwng Eco Park o phaima hwnkhe taklai puila jala agi bo phaijak. Agi phaijak. Agi phainai kisa balok kha tabuk tabuk de kaisa leri. Thangnai bisi rok se. Bisramganj o tini rok bo park tongo hinwi. Ayang rok tongo thung ang khe na aswk thung khe. Khumulwngo phai nai khumulwngo tongo. Lukurok ma khe kwbangma khai tini bosor puila ni Khumulwng park o phai nai phimani. Tei khabo tong khabo. Amo hai rok tamo sa. Jotono tolo tolo khe phai nai khe kha khe swrang nini ko tei tei yo se bisi ko tei swrang nai. Bosor kwtal ni lukurok tamo kok kwtal ni tongmani. Jotono mo hai khe. Tongkha, cha cha laga na laga, enjoy kha laga. Ani bagwi aswk bagwi, taklai bosor ha, agre hamma, hamari ni thangkhe, mane, o jora o tongthogwi thanglaikhe, tei walai thwlai kwrwi khe, bini halo, ang kha kaya ani bwsano, kariba, mane, akheno, bosor bosor khe, khe walai thwlai kwrwi khe, hamari ni thanglaikhe, ha, ani sino pari alang ani bo ang pari alang ta area ni. Tam tak se puila phaio ang. Tabukno puila? Mane bobo hai lukurok phaimani bobo hai nukjakha? Ang onek ani bwkha srangjakha, ang mar khe naithokjakha. Tabukno porthom phaio, omo naini hwnwi no. Bobo hai ma tongjakha ni bwkha? Ang hwnkhe ani bwkha ekdom imang hai khe ma tongphio, tongthokjakmani da wngkha, tamjani kha. Mane taklai bosorni obono puila? Ni obono puila. Nini kami rok boro? Ani kami hwnkhe Jompuijola Isorma. Isorma. Nini bumung? Ani bumung Sonja Rani. Norok khe ki family rok de phai? Family? Tabuk thangsinai? Ani bwsa ba no, ama nwng nukya khongkhe ano nono phunugwi ano. Nwng aswk dirgo dini omo hai je chini hala phaio to phano ang omo no omo swk khwna ang uansukgwi maya pat pat hinle khwnao nukya ta ko hi oyang twi rok twi chulai yo. Khumulwng par bai jo tabuk Isorma nahala laisi gana. Nwng bo jaga tongkha nukya. Nukya. Hwnkhe abono ama hindi nono phunugwi ano hinwi. Hwnkha hwnkhe ba, ei hakhe thwinani swkang. Naiphano thwi si thung. Hwnwi khe kubun tabuk ekdom ani bwkha hai swrang kha ta. Thwi phano chukha hwnwi ma hwnkha ta ani bwkha bisingo ta. Hwnkhe tabuk je lukurokno nainai rokno, naina phainai rokno, bisi kwtalni bisingtwi nwng tamo borokno kok kwcharnani muchung? Ang thwi thangmani yagulo bo omo hai kheno taibo naithok khlai, taibo omo hai kheno tongthung hwnwi chini borokno ang ashirbad ma rwo. Chini borokno ani se okra chakra, ani babuni soman, ani bwsani soman rokno bo ang omo hai kheno ang taibo wngthung, taibo, taibo chini omo ba taibo chathung hwnwi ani bwkhao ang uansugwi ma sakta. Hambai, belai belai kheno.